image appears to be from a cartoon, resembling a character named Lily. 중심을 가진 삼각형 모양이 검은색과 녹색 테두리로 둘러싸인 추상적인 디지털 일러스트레이션으로 보입니다. 이러한 다채로운 기하학적 디자인은 그래픽 디자인, 디지털 아트 또는 스타일리시한 배경 요소로 흔히 사용됩니다. 전반적인 스타일은 미니멀하고 대비가 강하며 na posibleng nakatuon sa pagpapakilala sa sarili o mga tungkulin sa komunidad para sa mga kindergarten. Ang teksto ay nasa Tagalog at naglalarawan ng isang personal na papel o kalagayan. Ang pangunahing tauhan ay isang figurang hugis bahay na may kulay rosas na katawan at berdeng bubongang karakter sa larawan ay tila mula sa isang karton. Da un video educativo per bambini filippini. Probabilmente incentrato sull'autopresentazione o sui doveri verso la comunità per i bambini dell'asilo. Il testo è in Tagalog e descrive un ruolo o una situazione personale. Il personaggio principale è una figura a forma di casa con il corpo rosa e il tetto verde. Il personaggio nell'immagine sembra provenire da un cartone animato, che ha la forma di una casa. Ha una caratteristica testa rosa a forma HD LED television from the Magnificent Conca series. Display technology features LED technology with better TV. Note: the image shows the rear view of the television set.